Ar y fwydlen heddiw, da ni'n neud cyw iâr mozzarella gyda chili melys. I ddechrau, da ni angen y cyw iâr. Na i torri hi i stribedi. Ac yna, pocad bach i fewn i bob un. Mozzarella i fewn. Rwan, mae hwn yn mynd i popty am 7 munud. A dych chi fod i edrych gyda rhywbeth fel hyn. So, wan, yn y padell yma, mae genna fi chili coch. Hefyd, chydig bach o siwgr, rhyw llwyad bach, a rhyw drop bach o ddŵr. Wedi berwi, so mae genna chi chili melys. Da ni am adio'r cyw iâr i'r padell. A mae jyst yn mynd i gael mix bach sydyn yn yma. Ac yna, da ni am gael chydig o rocket i ganol y blât fel hyn. Cyw iâr. Chydig o chilies goch drosti. A dyna ni. Cyw iâr mozzarella gyda chili melys, pryd mewn 50.